Nyob zoo kuv tsis dheev tshooj los hais me ntsis xov xwm los yog neej neeg txog rau Phab Mab. Xov xwm kuj tau hais tias nyob rau zwj thaj yim hnub no xwb, cov neeg nyob rau Phab Mab cov uas sawv tawm tsam ntawd mas lawv kuj hais tias lawv txeeb tau ib lub tshav dav hlau uas yog lawv txeeb tau los ntawm cov peeb zeej uas yog ntsoos ntham lawv pawg. Yog li no ib lub nyob rau ntawm teb chaws Phab Mab mas yog lub uas muaj lub hwj chim loj tshaj plaws yog cov pej xeem uas ntaus pab ntaus pawg es yog pej xeem uas feem lawv yog tsob los yog pawg neeg me pab pawg no lawv kuj tau los sib ntaus sib tua nrog rau cov peeb zeej uas yog ntsoos ntham lawv cov es lawv yog toom nom toom tsawv nyob rau hauv teb chaws Phab Mab. Mas qhov no lawv thiaj li txeeb tau lub tshav dav hlau los uas siv lub tshav dav hlau ntawd siv rau lub teb chaws, tiam sis lub tshav dav hlau ntawd yog lub uas theem loj theem siab nyob rau hauv, yog li ntiaj teb los yog tshav dav hlau loj es international tshav dav hlau ntawd es yog cov neeg uas caij cov nkag tuaj thiab yam tawm. Yog no lub tshav dav hlau no kuj nyob rau ntawm li yog ze rau hav suab puam, mas qhov no kuj muab cim ua cim tseg tias yog thawj zaug lawv kev pab quab yuam tau los mus tshawb fawb nrhiav txeeb tau lub tsev teej fab tsim los yog lub facility cov tsev uas neeg siv thiab neeg ua hauj lwm rau lub tshav dav hlau no. Ntxiv no kuj yog xov xwm hnub no ib yam, kuj hais tias nyob rau Phab Mab mas yeej vim yog ntsug tsov rog pej xeem, ces ua rau li yog 13,700 mus rau 14,000 lub teej kawm tau raug kaw lawm. Ces cov me nyuam mas ntshe yuav poob kev txuj ci rau lub neej tom ntej. Cov tsev teej kawm no mas kuj ua ntu zus los mus raug rau ntawm uas yog ntsoos ntham lawv pab saib tsis taus, ces lawv tso dav tooj dav hlau tuaj nim no mus txwv rau lawv xwb. Yog no lawv nyob rau lawv cov nom uas saib cov teej kawm no lawv thiaj li tau hais tias lawv muab kaw ze li yog 14,000 los yog 13,700 lub tsev teej kawm nyob rau hauv Phab Mab teb ntawd yeej vim yog ntsug tsov rog pej xeem mas yeej tseem kawm. Kuj hais tias ntau tshaj li yog ib feem plaub mas yog txog li 13,700 nyob rau hauv Mem Mom, txog li yog 18, yog txog li 48,753 lub teej kawm yog cov teej kawm rau saum sab seem pheem puam los yog public no kuj raug kaw yeej vim yog ntawm lub teb chaws ntsug tsov rog pej xeem txij li thaum ntsoos ntham lawv los ntxeev lub teb chaws es tsis pub muaj democracy lawm. No kuj yog hais los ntawm tus coj noj coj ua nyob hauv chav kawm los yog nim no chav plawv yig fais tsev kawm ntawv los yog lawv peb Hmoob peb sab no ces tej zaum yog tus es superintendent los yog tus principal. Yog li no nyob rau hauv sab hnub poob lub xeev Chin State mas lub ntawd kuj raug muab kev sib ntaus sib tua ces kuj muab ua lub ntawd tshab tag txij li thaum 2021 es cov peeb zeej ntsoos ntham lawv tau los muab lub teb chaws ntxeev, ces kuj yog tshuav li 38 lub teej kawm uas tawm ntawm li yog 1,500 lub tam sim no tseem qhib nrog rau qhov muab coj los soj ntsuam tso tawm los ntawm lawv tus coj noj coj ua saib chav plawv yig fais teej kawm. Yog li no nyob rau ntawm li ze ze ntug zej ntug zos ntawd kuj yog lub xeev los yog cheeb tsam Sagaing Region los yog cheeb tsam hais tias ib cheeb tsam twg es yog raug qhov uas los muab lub xeev ntawd ntxeev ua ntej thaum ib, ces kuj ua rau muaj kev nce qib los rau ntawm cov tim xyoob uas nyob rau sab seem feem ntau los yog feem loj, yog cov npawv mam es pej xeem huab hwm pab pawg ntawd. Nyob rau hauv npawv mam ntawd mas kuj yog li yog plawv teb chaws ntau tshaj li yog 4200 lub teej kawm kuj raug kaw lawm. Ho nyob rau hauv ntsoos rha lawv pab pawg mas lawv kuj ua ntu zus los mus muab cov pej xeem huab hwm tej vaj tej tsev ua lub hom phiaj los yog daim phiaj tej teej fab tsim tsev loj tsev siab ntawd tua xwb, nrog rau li tag nrho tej tsev teej kawm rau lub sij hawm uas yog thaum es twg lawv tau los mus sib ntaus sib tua los yog txoj kev sib ntaus sib tua muaj nce qib rau theem siab. Cov me nyuam lawv raug kev txom nyeej txom nyem ntau ntau los mus rau ntawm sab seem kev kawm txuj ci. Kuj tau hais tias yog lawv li tus saib xyuas sab seem feem qav num ntawd. Ho nyob rau cov pej xeem huab hwm nyob rau ntawm Mas Taws lub zos nyob rau hauv Sagaing, es nyob rau ntawm yog Mav Nkees lub nroog los yog town, lub township, lawv tau poob tsam lawv tej npau suav, kev npau suav rau lub neej tom ntej tag. Yeej vim lawv pom tau hais tias sab seem feem uas lawv teej lawv tug yuav tau poob los mus rau qhov uas yuav ua tau ib co pej xeem huab hwm, tiam sis kev txawj ntse ces ntshe muab tsoo puas ntsoog tag lawm. Tag nrho cov tsev teej kawm uas tseem qhib mas yog nyob rau ntawm sab seem uas yog kev uas commercial los yog capital nyob rau Yangon ntawd xwb. Yangon lub tsev uas nim no commercial capital es lawv muab ntawd qhov ntawd ua lub tsev teej kawm nyob ntawd mas thiaj tseem qhib, thiab yog ze ze rau ntawm cheeb tsam Ya Ye Yos Wading cheeb tsam, yog lawv tus coj noj coj ua kuj hais li ntawd. Ho nyob rau ntawm tus duab ntxoov ntxoo, lawv tau hais tias National Unity Government, ces yog lawv cov NGU, ces lawv kuj tau qhib ntau tshaj li 4300 lub teej kawm thoob plaws teb chaws Phab Mab nyob rau ntawm cheeb tsam uas yog khoo los ntawm cov neeg uas pab pawg no es yog cov sawv tawm tsam thiab. Lawv kuj yog ib pab pawg uas yog siv kev quab yuam. Yog no nyob rau hauv National Unity teej kawm los yog li government no, no ces lawv kuj los mus tsawb tsim tau rau li ntawm txoj kev yog democracy los yog faim nees, ib co tub kum xeeb los yog politician thiab pab pawg kuj ua ntu zus yog cov los mus ntxeev lub teb chaws. Tiam sis txawm li ntawd los cov teej kawm ntawd yeej tau los mus raug uas daim phiaj los yog lub hom phiaj uas pheej muab tua los ntawm ntsoos rha txoj kev uas lawv saib tsis taus es lawv tso dav tooj dav hlau tuaj nruab ntug w, hoob pob w mus txwv tuaj mus tua cov NUG no sab pab pawg ntawm cov tsev teej kawm. Mas lawv tus lwm tuam thawj yog tus uas saib xyuas kev kawm txuj ci no tau hais li ntawd rau xov xwm xov tooj cua. Yog no qhov kev sib ntaus sib tua kub kub mas kuj yog nyob rau sab hnub tuaj ntawm Kha Yas lub xeev. Qhov no kuj ntxiv muab tej me tub me nyuam los yog me nyuam tso rau theem uas muaj kev phom sij. Tiam sis nyob rau ntawm Karenni xeev no ces lawv tseem muaj tus coj noj coj ua saib los mus nrog xyuas, mas qhov no cov teej kawm nyob ze rau cheeb tsam no, lawv cov Interim Executive Council mas lawv tseem qhib cov teej kawm no ntau tshaj li yog 400 lub teej kawm txij li thaum 2021, yog hais los ntawm lawv li chav fais kev txiav txim thiab tshaj tawm. Nyob rau hauv qhov cov xov xwm koom haum loj sab ntuj tid sab ntuj no uas lawv yog koom haum xov xwm es hais xwm xov thoob plaws lub ntiaj teb no, mas lawv nce nqi tag lawm nyob rau teb chaws Meskuj, mas nce nqi rau txhua leej txhua tus. Luag lam xa tuaj rau yus xwb, tiam sis luag yeej muab tus nqi tau li ib pluas ib hlis ib xyoos pes tsawg, saib yus yuav yuav qhov twg ces kom yus tshum qhov ntawd xwb. Ces cov xwm xov xov xwm tshwm sim no mas luag tsuas yog muab lub yim laj rau yus pom thiab yus saib seb yus yuav them luag rau pawg twg, qhov twg yus nyiam them xwb. Yog li no nyob rau Thaib teb thiab nim no Maiv Mom no mas lawv kuj tau suam mem tes pov thawj tim khawv los mus hais txog rau kev lag kev luam, kev uas nim no cov neeg pheej nyiag khiav mus rau Thaib teb. Mas nyob rau Thaib teb no mas lawv yuav tuaj yeem muab cov me nyuam uas yog lawv ua dab tsi txhaum rau sab Phab Mab ces lawv nkag mus rau sab Thaib, mas lawv yuav muab cov ntawd xa rov qab los mus rau hauv Phab Mab no, thiab lawv yuav xa cov khiav Nyab Laj tuaj rov mus rau Nyab Laj. Yog li no, yog thaum lawv, thaum ub mas lawv tsis muaj cai, tiam sis nim no hais li lawv hais, ces yog lawv tau los mus sib cog pov thawj tim khawv lawm ces yog lawv muaj cai lawm ces lawv thiaj li yuav xa rov qab. Ho nyob rau ntu thaum ub los rau tsis ntev tom qab no mas zoo nkaus li tsis muaj ces kuj tsis raug xa. Hais txog rau lub teb chaws Phab Mab ntawd, cov pab neeg ntawd mus txeeb tau lub tshav dav hlau ntawd, lub tshav dav hlau ntawd kuj yog lub loj. Ces kuj hais tias thaum lawv mus txeeb ces lawv yeej yog nkag mus rau hauv, ces mus khoo mus siege no ces yog mus nthe mus tsub mus nias mus khi lawv kom lawv nyoo, ces thiaj li yuav txeeb tau lub tshav dav hlau. Ces lawv kuj tias lawv mus siege ces lawv thiaj li mus txeeb tau lub tshav dav hlau ntawd. Lub tshav dav hlau ntawd mas yog ib lub uas loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no, no mas tej zaum yuav yog lub uas tuaj sab nraum txawv teb chaws tuaj tsawv, thiab cov neeg yuav ya sab hauv mus rau txawv teb chaws sab nraud. Yog no nyob rau lub teb chaws ntawd, ntiaj teb kuj tsis hais, nom tswv leej twg kuj tsis hais, yeej vim hais tias li ib pluas los yog ob pluas ua ntej uas lub ob hlis ntuj zwj thaj ib es online lawv yuav ntxeev cov fais nees yuav muab cov ntawd ntes thiab tsub khi lawv ntawd, nws twb mus hauv qab rooj mus cuag Suav tag lawm. Thaum nws los muab lub teb chaws ntxeev tau lawm, niam mab me kuj thiab txawv teb chaws mus rau nom tswv lawv kuj tham me ntsis hais me ntsis tso tawm huab cua, tiam sis nws twb tso, nws mam tso daim yeeb ncaj duab ntawd tshwm, ces nws twb ho rov ntsib dua rau Suav tus nom tso tshwm rau hauv xwm xov ntawv lwj swb thiab. Yog no thiaj paub hais tias yog lawv mus koom tuav tes nrog cov yeeb ncuab lawm no ces yuav tsis hais dab tsi li lawm es yuav kav liam lawv, thiab yuav muab tso rau hauv ASEAN lawv no muaj 11 lub teb chaws mas lawv mam li los hais lawv. Yog li no 2022 lub 4 hlis ntuj lawv thiaj mus sib sab laj zoo nkaus li nyob rau hauv Indonesia tsis sub, ces lawv mus sib sab laj hauv, lawv kuj caw ntsoos tham online mus, nws mus ces lawv kuj muab tsib ntiav lus ntawd coj los rau nws kom nws nrog paub nrog pom nrog teb, nws kuj tsis teb, ces nws kuj tsis teb los txog niaj hnub niaj no li. Tiam sis lawv tso tawm li lwm tsab xwm xov me ntsis mas ntiaj teb thiab teb chaws loj kuj pom zoo hais tias kom nws tig los, kom online tig los nrhiav kev ywj pheej es muab lub teb chaws tig rov los ua faim nees es txhob muab ua liab ua li ntawd pej xeem tsis kam. Ces pej xeem thiaj li tsis mus qhia ntawv, tsis mus saib xyuas mus kho mob, tsis mus leg tej qav tej num kho hniav li lawm, ces pej xeem cia li kav liam los khiav tsov khiav rog, nyob tau li cas noj li ntawd xwb. Ces hais tias kom lawv mus qhia ntaub qhia ntawv, mus saib xyuas mob nkeeg tom tsev tsuj mob tom tsev teej kawm los lawv hais tias lawv tsis mus, yeej vim yog lawv tsis nyiam txoj kev uas tso peeb zeej khoom pej xeem huab hwm es tej qhov rooj tag rooj txua, tej uas rooj vab los yog peeb zeej xwb es tsis muaj tub ceev xwm. Yog li no lawv tsis nyiam mas lawv yeej muaj 38 txhiab tus li lees kais thiab cov uas kwv laj tim thawj saib xyuas chav fais uas teej kawm ntawd mas lawv yeej yuav tawv, lawv yeej yuav tsis mus qhia li. Ces lawv yuav nyob li ntawd mus li vim lawv tsis nyiam cia peeb zeej los tuav lub teb lub chaw. Es lawv yuav tsis qhia li, lawv yeej tawv li no ces lawv thiaj li kwv paib los mus kwv hom phiaj los mus qhia rau ntiaj teb hais tias lawv yeej yuav tsis mus qhia li, vim hais tias lawv tsis nyiam hais tias rooj vag tsev teej kawm qhov rooj tag rooj txua yuav cia peeb zeej saib xwb, mas yeej tawv tsis qhia, txawm tsis qhia, tsis mus tos hauj lwm yeej yuav tsis mus li. Yog li no txij thaum ntawd los ces lawv kuj sib tua ob peb zaug lawm thiab, ces online kuj hais tsis tau cov pej xeem huab hwm uas yog lawv yeej yog ib txwm yog faim nees es nrog rau Xus Ci. Ces yog li no lawv cov thab ham los yog cov liab ntawd lawv yeej yuav tsis kam muab lub teb chaws rov los ua faim nees los yog hom nees democracy raws li pej xeem huab hwm ntshaw thiab pej xeem huab hwm yuav yuav. Ces yog li no pej xeem huab hwm thiaj muaj li ob pab peb pab mus rau plaub me nyuam pab ntawd sawv tawm tsam. Ces lawv sawv tawm tsam ces tawm tsam tiag tiag lawv yeej yuav tsis tsum li, kuj hais tias lawv txeeb tau me ntsis av luaj puas txaus lawv siv txaus lawv nyob. Ces tsam no yog lawv txeeb tau ib lub tshav dav hlau loj lawm thiab no ces lawv thiaj li tau siv. Tiam sis lawv kuj yog pawg uas tsis muaj dav tooj dav hlau sib sub, lawv tsuas yog muaj cuab yeej toom txeem twj tsov twj rog, muaj peeb zeej pej xeem huab hwm txaus rau lawv xwb. Ho tog sab tom nom tswv online lawm no ces lawv thiaj yog cov tuav cuab yeej toom txeem thiab lub teb chaws twj tsov twj rog dav tooj dav hlau tib si. Ces lawv thiaj pheej yog sib tham tsis sib haum thaum twg, ces lawv thiaj ya nruab ntug w mus txwv tuaj mus rau pej xeem tej nyuag vaj tsev uas vov nqeeb vov ntau yam vov ub vov no khaub hlab tag, ces ua rau pej xeem no yog txhiab txhiab tus tsis tau kev nyob xwb. Yog no qhov uas lawv nyuam qhuav muaj no no ces lawv kuj yog muaj coob coob tus tsis tau kev nyob. Muaj coob coob tus tsis tau kev nyob yeej vim yog cov peeb zeej lawv sib tshav, ces thiaj li raug khiav, cov pej xeem huab hwm ntawd raug khiav rau ub rau no tsis tau chaw nyob. Tsab xov xwm no no ces lawv cov uas xov xwm koom haum lawv kuj yuav nyiaj yom, ces kuv tsuas yog yuav li ib nplooj xwb, ho mus hais ntxiv rau tsab uas lawv muab cov tsev teej kawm kaw tag lawm xwb. ntxiv ntawd no ces lawv yeej yuav yog muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv, yog hais tias muaj nyiaj them hais kom tag.